écrit une chanson sur l'air des trois petits chats. Tintamarre, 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 Marc Lévy, Marc Lévy, Marc Lévy, Vivi, vita vie, vita vie, vita vie, vivi, vita mort, vita mort, vita mort, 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 mort le chien, mort le chien, mort le chien, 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 chien et loup, chien et loup, chien et loup, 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 Lufthansa, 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 zaza, zapata, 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 ta, taxidermie, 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 misandrie, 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 hi, hilarant, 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 rend l'argent, rend l'argent, rend l'argent, Jean Bernard, Jean Bernard, Jean Bernard, nar Arnaud, nar Arnaud, nar Arnaud, no, non. Ob. Scu. Ri. T. Dans ce monde, il existe divers endroits pour se couper la parole. J'en connais quelques-uns, et pour me rebeller, je décide de couper la mienne en 3. D'abord, je vais à l'école. Terra. Amata. Dans cette école, quand tu manges, tu te tais. Je baisse ma tête, concentre mon âme sur la bête rave. La bête rave, qui fabrique dans mon estomac un acide particulier. Assise à ma table, silencieuse, un enfant me tape sur l'épaule. Il me dit avec ses doigts : « Ça va ? Tu sais, on peut parler comme ça. » Il m'apprend l'alphabet, me fait réciter ABC. Premier acte insurrectionnel de toute ma vie, j'ai 5 ans et demi, je peux manger et parler en même temps, je peux dire tout ce que je pense de l'univers autour de moi, mettre des espaces entre les mots en traçant l'horizon avec mes mains. Je peux tout faire. Veni, Vigi, Vici, contre le silence. Je peux parler à n'importe qui sur la table d'en face. Je peux insulter des personnes. Je suis le cheval de course de la parole. Je peux traverser tout le temps, tout l'espace. J'ai le souffle coupé un instant. Ça me va bien. Ensuite, je croise sur mon chemin une fille qui s'appelle Yohanan. Dans son prénom, il y a presque le mien. Yohanan vit dans la pénombre, ferme ses volets au lever du jour, râle quand le soleil passe entre ses cheveux. Sa maison se trouve face à la Méditerranée. Elle me dit : « Je n'en peux plus d'être ici. Mare Nostrum veut se frayer un chemin constant dans ma rétine. Je n'ai plus aucun secret. » Alors dans sa chambre, nous cherchons une façon de nous parler, une manière de nous dire des choses que la mère ne pourra pas comprendre. La langue des lemmes se parle comme ça.
Liem, lot fem, l'enleverem, la lem, liemerpem, lettre lem, lourpem, la lem, la serpem, la m, la lem, l'infem, l'ajouterem, l'ensuitem, le dem, lettre lem, e et m. Un matin, Yohanan ne se réveille pas. À force de fermer ses volets, la pénombre la mange comme une bête rave. Je n'oublie pas son nom, mais j'oublie ce qu'elle aime. Elle ne voulait rien dire à la mère, je cherche à savoir pourquoi. Je m'approche d'elle, bleue et scintillante, je lui demande « Toi, t'aimes quoi ?» Sans réponse, je cède ma fascination à la colère. Je trempe ma main dans son ventre. Je feu, mes faits, à fa par fa, les faits, la fa, langue de feu. Je feu, veux feu, la fin de tout. Je feu, veux feu, l'aile de dragon. Je feu, veux feu, le paradis. Je feu, veux feu, la sécheresse de la mer. J'ai fait faire du fût une amie. Peut-être bien l'amour de ma favifie. Et pourtant, la mère, je continue de l'aimer. Elle m'a prise Yohanan, mais c'est comme ça, c'est comme ça. Puis je pars loin d'elle, Yohanan sur le bout de la langue. Les années passent, je grandis, je suis adulte et je cherche un travail parce que Madame Borne me dit sur la télé, le travail c'est la dignité. Je fais mon CV, je suis embauchée, me voilà à couper la peau d'un serpent pour faire des sacs de luxe, des talismans pour des milliardaires. Je rencontre mes collègues, on se salue dans les couloirs dans le silence total. On n'a pas le droit de parler ici, me dit ma responsable, sauf si ça concerne le travail. Alors je me laisse tomber sur la peau du serpent. Je pense à la langue des politiques. Vous n'êtes pas pauvre, vous êtes modeste. Et ces milliardaires dans ma tête, ces milliardaires. Ce silence finit par me rendre dingue. Je veux tout fou bruffu les faits, je veux tout brûler, l'abandonner rême. J'enfile une peau de cheval, la plus chère du marché, pour revenir dans la course et récupérer les 3 morceaux de ma langue. Je me précipite dans toutes les salles de l'entreprise et dis à chaque personne que je croise, « Tu sais, tu peux parler. » Comme ça.
Je suis ici et il n'y a rien à dire. Si parmi vous, il y en a qui veulent arriver quelque part, qu'ils partent à tout moment. Ce dont nous avons besoin, c'est du silence. Mais ce dont le silence a besoin, c'est que je continue de parler. Donner à une pensée une poussée, elle tombera facilement. Mais le pousseur et le poussé produisent ce divertissement qu'on appelle une discussion. En aurons-nous une plus tard ? Ou bien nous pourrions décider simplement de ne pas avoir de discussion, comme vous voudrez. Mais maintenant, il y a des silences, et les mots font, aident à faire les silences. Je n'ai rien à dire et je le dis. Et c'est là la poésie, comme il m'en faut. Cet espace de temps est organisé. Nous n'avons pas à craindre ces silences. Nous pouvons les aimer. C'est terminé maintenant. Ce fut un plaisir. Et maintenant, ceci est un plaisir. Relisez-moi ce passage où je déshérite tout le monde. La série de 12 tons est une méthode. Une méthode est un contrôle de chaque note, isolée. Il y a trop de là. Il n'y a pas assez de rien en elle. Une structure est comme un pont de nulle part à nulle part. Et chacun peut marcher dessus. Bruit ou ton, maïs ou blé. Est-ce que c'est important ? Je pensais qu'il y avait 88 tons. Vous pouvez les en 4 aussi. Si c'était des pieds, serait-ce une série de 2 tons ? Ou pouvons-nous voler depuis ici vers où ? Je n'ai rien contre la série de 12 tons, mais c'est une méthode, pas une structure. Il nous faut vraiment une structure, afin de pouvoir voir que nous ne sommes nulle part. Beaucoup de la musique que j'aime utilise la série de 12 tons. Mais ce n'est pas pour cela que je l'aime. Je l'aime sans raison. Je l'aime parce que soudain, je ne suis nulle part. Un extrait de Moi Jean Gabin de Goliarda Sapienza. Comme toujours, quand on faisait la fête chez moi, quel qu'eût été le souci qui avait pu me tourmenter, il s'évanouissait, comme maintenant, au brouhaha joyeux, souvent accompagné de quelques instruments. À tel point que ça me mettait presque en rage. Je restais là, immobile, en essayant de me souvenir de quoi diable je souffrais seulement 2 minutes auparavant. Mais il n'y avait rien à faire. Tout avait disparu, enfoui devant ces seigneurs. Ils m'apparaissaient vraiment comme des seigneurs au retour des ruelles. Élégamment disposés en groupe, à bavarder à voix basse ou à ne rien dire, la tête penchée, occupés à écouter les musiciens.
accompagnait à la guitare l'un de ses amis pianistes. Je ne connaissais pas cet ami, à la chemise de soie blanche, qui semblait une voile à peine agitée par un doux vent de mai. Les visages nouveaux ne m'impressionnaient pas. Mes frères et sœurs en avaient tant de ces amis que personne n'aurait pu les garder tous à l'esprit. Une fois encore, Olga et Musetta, la masse de leurs cheveux noirs brillants, bien arrangés en forme de casque autour de leurs beaux petits visages ronds, avec leurs joues de gardénia. Olga, de plus, quand on la touchait, on sentait comme une consistance tendre et résistante sous les doigts, parlait sans s'arrêter avec une espèce de grand échalas qui, égaré parmi tant de bonnes choses, ne savait pas décider, ça se voyait parfaitement, dans laquelle des deux enfoncer ses dents affamées. Sur notre île, ça n'arrive pas tous les jours de savourer au moins l'odeur. Même si c'est à 300 pans de distance, entendons-nous bien, de deux filles en fleurs telles qu'Olga et Musetta. Lizia était différente. Ou, comme disait mon père, d'une beauté plus difficile, secrète. Comprenons-nous bien, Goliardo. Oh, pardon. Voilà que je t'appelle Goliardo. Pardon, mais tu es son portrait et parfois... Laissons. Quand il me confondait avec Goliardo, de larmes embuaient ses yeux, couleur de miel. Qu'est-ce que je disais? Tu as dit que Lizia... Tu dois savoir que la vraie beauté chez les femmes se cache, ne se montre pas tout de suite. La vraie beauté a comme une pudeur innée, une défense dont la nature entoure ce qu'elle estime précieux et digne seulement de qui saura l'apprécier. C'était vrai. Je n'ai jamais compris, comme à cet instant, les paroles de mon père. Lizia, la tête toujours un peu penchée vers l'arrière, son grand front pur à peine plissé par un tracas secret, ses longues jambes croisées, regarde devant elle en écoutant sans écouter les bavardages de ce très beau Césarée qui, ça se voit, s'accroche. L'effort le fait même halter. Il est beau, Césarée, certes, pas sot non plus,
Mais comme dit Litzia, d'idées si étroites que lorsqu'il me parle, j'ai l'impression d'entrer dans un tunnel bouché des lieux communs. Pour l'aider à sortir du tunnel et pour sentir son parfum. Comment est-il, son parfum? Il n'y a pas de définition. Son parfum aussi est secret. Insaisissable même par les mots. Je vais près d'elle. À peine m'aperçoit-elle qu'elle s'agrippe à moi comme le naufragé au rocher et, oubliant complètement ses arrêts, elle m'attire à côté d'elle sur le canapé. Une bouffée d'orgueil me chavire, au point que toute la fatigue de la journée me tombe dessus. Et j'ai presque envie de dormir là, enlacée à elle, respirant son parfum après toute la poussière de là-bas, dans l'antre des marionnettes. Mais il ne faut pas que je dorme. Je veux savourer pleinement ma victoire sur ses arrêts. Et sans le regarder, mais sans rien perdre de sa haine pour moi, qui me nourrit autant que le pain de Modica tout juste sorti du four, je réponds aux questions de mon secret vivant. Mais où as-tu été toute la journée? Nuzio te cherchait. Gagner ma vie! À cette phrase, l'intelligentissime idiot éclate de rire. Un mal lui en prend, hein. Litzia le rembardin, ne dérange pas la musique, qui aurait cloué sur place même un mort sans vergogne. Et moi, je le fixe droit dans les yeux, lui démontrant clairement que s'il me déteste, je le déteste plus encore, et que je serais capable de l'embrocher sur mon fleuret si les duels se pratiquaient encore. Se battre pour une femme, à l'épée, au fleuret, au pistolet, ça oui, c'était une époque. Tu l'as gagné, murmure Litzia en me serrant contre elle et me caressant les cheveux. Pas trop mal. Bravo. Mais n'oublie pas que tu dois aussi étudier. Répond-elle un peu sévère, puis, voyant que j'ai saisi le demi-reproche, pour l'effacer, elle m'embrasse sur les joues. Et pour moi, c'est le paradis. Arminio qui joue. Et Litzia qui m'embrasse. C'est le paradis. D'autant plus que, comme vous l'avez compris, Litzia n'est pas une bécoteuse ou autre. Je voudrais rester là, enlacée à elle pour toujours. Mais comme on sait,
ces choses ne durent pas. Et de fait, la musique cesse. Et une grande salve générale d'applaudissements nous oblige à nous séparer. Tu es accoudé sur un rebord de table. Tu écoutes. On te parle. Ça entre dans l'oreille, traverse, puis ressort de l'autre côté, telle quelle la phrase. Ça fait quelque chose comme Tu formes quelque chose qui ressemble à une réponse, un signe de la main, les lèvres qui s'entr'ouvrent, presque mots, voyelles coincées, consonnes voisées. Ça veut dire t'as raison, ou oui, mais bien sûr, tout à fait. Des trucs qui veulent tout et rien dire. Tout le monde le fait, et c'est pas ce qui importe ici. Se parler, se dire des choses sensées. Ici, c'est pour ressentir la nuit dans le corps, jusqu'à ne plus pouvoir. La phrase qui voulait établir le contact, elle se répète et le sens sonne enfin. Tu fais quoi dans la vie ? La vie, je m'en fous. Dans la vie, je fais tout. Ton pied pulse. Et puis dans ta poitrine, ça ronronne. Ça compte. 1, 2, 1, 2, kick. 1, 2, 1, 2, kick. 1, 2, 1, 2, kick. La parole moite, la musique monte. Tu penses en 3 temps, simple, direct, cash. Sans amertume, sans costume, sans déconvenue. À peine les gestes, à peine les mots, le moins possible. Chut, chut, la nuit, c'est chacun sa nuit, chacun son corps, chacun ses yeux. Tu avances, porté par ta nuit, et tu traces vers la sortie, percutes les épaules et les nuits de tous les autres. Patatras, j'admire les carapaces. En voyant passer, je me dis, moi aussi marcher de côté, moi aussi le corps dur, moi aussi. Je n'ai pas peur, je me noie, mon corps s'arrête. Je reprends, froid, comme le vent le matin qui s'engouffre dans mes cheveux. Ta main, mouillée, aussi. Sous l'eau, mon souffle imite le grand vide. Je n'ai pas les codes, j'avance en marchant de côté. Stop. Permettez-moi de passer. Je ne vois pas très bien sous l'eau. J'aimerais. Moi aussi j'aimerais. As-tu déjà eu un fou rire sous la surface de l'eau ? J'ai les doigts qui se rident. Ma peau n'est pas faite pour s'absenter dans la mer. Mon rire non plus. Mon corps flotte, glisse, frotte, sue. Ça me chatouille de penser qu'un jour peut-être je deviendrai poisson
alors je saurais déjà rire. Pas comme ta langue qui traverse mon corps le matin avant d'aller nager. Freezing cold in Nancy 9 years old. You're the cold maze, say one freezing cold in Nancy 9 years old. All right. When I stay in the shoes now, I'll hold Billy scene in a whole red maybe get the corner boss dying. Might be the cold, baby, stay at Bill Joe. When I stay in the shoes now, I'll hold Billy scene in a whole red maybe get the corner boss dying. When it's the same way, you can't be seen. You never tell me, never just God, David is a shame. You the come and not choose, not right, but not so hope, but this again, not the cover, no fine. Oh, but if it's just stand, like the shoes of my man. You would cost you the man to call the radio girls. Oh, Sunday. Eyes, says that, and he got some going diesel. Eyes. You're the cold man, say one freezing cold in Nancy 9 years old. All right. Eyes, mind senseless, and he goes some door with basil. Eyes. Freezing cold in Nancy 9 years old. All right. Well, I sit on sleeping at the kid in the scene. The land is just an up and off, whole had a good time. The left face to go. We've been seeing in the stand, and the shoes are coming in. There's just two other cars that over four all the guys to stay. I my chance, let ain't a hill so do it breathes on. You the call and made us say one piece in combination I do so alright. You know you not feel as you can go to the door. There's people that actually like deep yo. Eyes, my senseless, and he got some going diesel. Eyes. You're the cold man, say one freezing cold and it's not too so. All right. You know you not feel as you can go to the door. There's people that actually like deep yo. Le père parle avec sa fille. La fille parle pour son père. Elle le responsabilise. Il est fier et elle est fière, car elle sait que c'est elle qui porte. Son père fait un coloriage. La fille parle toute seule quand il n'écoute que la musique qu'ils produisent, à s'entendre dire que le soleil blanc n'est pas jaune. Le père regarde sa fille, qui ne le voit. Elle l'entend. Il ne peut que se tromper, et la vérité n'est rien. Rien qu'un outil désaccordé, dont la fille joue pour gagner. Les couleurs sur le papier sont celles qui habillent le monde.
sans l'ombre d'un doute. Le père parle avec sa fille. La fille parle pour son père, elle le responsabilise. Il est fier et elle est fière, car elle sait que c'est elle qui porte son père, fait un coloriage. La fille parle toute seule quand il n'écoute que la musique qu'ils produisent, à s'entendre dire que le soleil blanc n'est pas jaune. Le père regarde sa fille qui ne le voit, elle l'entend. Il ne peut que se tromper et la vérité n'est rien qu'un outil désaccordé dont la fille joue pour gagner. Les couleurs sur le papier sont celles qui habillent le monde sans l'ombre d'un doute. Je suis musicien, ouais. Mon instru, ouais, un peu, je touche à tout, tu vois, mais le truc où je suis vraiment le meilleur, ouais, où vraiment ça me rend vivant, ouais, c'est le pneu. Ouais, le pneu. Je joue du pneu. Tout type de pneu. Je suis spécialiste du pneu, moi. Vélo de ville, vélo de route, de course. Les voitures aussi, ouais. Camions, bien sûr. Plus difficile à se procurer, plus rare. Mais j'en ai 2 ou 3. C'est fascinant toutes les harmoniques à trouver, parce que tout pneu a une sonorité bien différente. Et je me laisse surprendre par la matière, tu vois, les différentes marques. Je suis quelqu'un de l'instant. Je compose en live. Que du live, ouais. Ouais, c'est vivant, c'est inédit, on remet un peu de folie dans ce monde trop étriqué. Et vraiment, c'est un pneu, une note. Un pneu, une note. Un pneu, une note, tu vois ? Voire plusieurs selon la circonférence et l'épaisseur du pneu. C'est une question de manipulation, d'écoute du matériau, de la bande de roulement, si apex ou non,
travailler la nappe textile. C'est aussi en fonction du calendrage que tout peut changer, tu vois. Un peu trop épais et ça sonne un peu soyeux. Moi, je me fournissais qu'avec du caoutchouc naturel, ouais. Bah ouais, parce que c'est quand même un objet qui parle tout seul. Ça dit beaucoup, je trouve, dans le rapport à la vie, tu vois, au nomadisme, tu vois, de rouler ta vie comme elle va, sans prise de tête. Après, c'est vrai qu'il y a un rapport à la surconsommation, ouais, mais détourné, tu vois. Parce que les polymères de synthèse à partir du disibutylène, d'isoprène, styrène, butadiène et d'acrylonitrile, bah c'est du pétrole. Et ça change l'éthique du son. Enfin, voilà. En gros, t'as du pétrole, c'est pas rien. C'est politique, le pneu. Bah après, ouais, tu vois, tout ça, c'est un peu un hommage, en fait, à mon père. Et ouais, mon père travaillait dans la bagnole. Il montait des pneus à longueur de journée. Il m'a transmis le truc, je pense. Boulot difficile, ouais. Alors je fais grincer du pneu pour redonner une visibilité au job difficile. Ouais, c'est concept, carrément concept. Mon père, il en pense quoi? Bon, je crois qu'il comprend que dalle. Il dit que je devrais monter des pneus plutôt que de les déglinguer. Bon. Gagner de la thune, un peu, avoir un vrai job, comme lui. Mais je crois que ça le touche, au fond. J'en prends soin, moi, des pneus. Qu'est-ce qu'on en fait après? Qu'est-ce qu'on fait des pneus usés? Bah, rendre tout ça poétique. Et ouais, la poésie du pneu, ouais, c'est ce que je cherche. Tu t'entêtes à tout tenter, tu tues et tu te tues à t'en tenter. Tu t'entêtes à tout tenter, tu tues et tu te tues à t'en tenter. Tu t'entêtes à tout tenter, tu tues et tu te tues à t'en tenter. Tu t'entêtes à tout tenter, tu tues et tu te tues à tout entêter. Tu t'entêtes à tout tenter, tu tues et tu te tues à tout entêter. Tu t'entêtes à tout tenter, tu tues et tu te tues à tout entêter. Tu t'entêtes à tout tenter, tu tues et tu te tues à t'entêter. Tu t'entêtes à tout tenter, tu tues et tu te tues à t'en tout entêter. Tu t'entêtes à tout tenter, tu tues et tu te tues à tout entêter. Tu t'entêtes et tu t'as tout tenté, tu tues et tu te tues à tout entêter. Tu t'entêtes à tout tenter, tu tues et tu te tues à t'en tout entêter. Tu t'entêtes à tout tenter, tu tues et tu te tues à t'entêter. Tu t'entêtes et tu te t'entêtes et tu t'entêtes, tu te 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 t'entêtes.
chats qui chassent dans la chasse. Il faut qu'un sage garde chasse, sache chasser tous les chats qui chassent dans sa chasse. Il faut qu'un sage garde chasse, sache chasser tous les chats qui chassent dans sa chasse. Tous les chats qui chassent. Sage garde chasse, sage garde chasse. Il faut qu'un sage garde chasse, sache chasser tous les chats qui chassent dans sa chasse. Il faut qu'un sage garde chasse, sache chasser tous les chats qui chassent dans sa chasse. Il faut qu'un sage garde chasse, sache chasser tous les chats qui chassent, tous les chats. Sage chasse dans sa chasse. Maman moite de moire, mauve mort la mer. Maman moite de moire, mort la mer. Maman moite de Maman moite de moire, mauve mort la mer. Maman moite de moire, mauve mort la mer. Mort la Louis de loi, de Louis de loi, de Louis à Dans le hall du bal, bille des balles, des boules et des balles, mais une balle de bille des boules du hall du bal. Dans le hall du bal, bille des balles, des boules et des balles, mais une balle de bille des boules du hall du bal. Dans le hall du bal, bille des balles, des boules et des balles, mais une balle du bille de boules du hall du bal. Dans le hall du bal, bille des boules et des balles, balle de bille des boules du hall du bal. Dans le hall du millions de merveilleux musiciens, mille millions de merveilleux musiciens, mille millions de merveilleux musiciens murmurent des mélodies multiples et mélodies.
Born a blind, born a close to ghost, born a stone. How many times have you seen yourself change and felt the need to blow away? Born a hero, born a freak, born a weirdo. Born a blind, born a close to ghost, born a stone. How many times have you seen yourself change? Change. Born a freak, born a weirdo, born a blind, born sing. Ah. Wow. Voilà pas. On va le refaire. Ça vous va? On le refait? Deux boutons à appuyer. Born a hero, born a freak, born a weirdo, born a blind, born close to ghost. How many times have you seen yourself change and felt? Change and felt. Born a hero, born a freak, born a weirdo, born a blind, born a close to ghost, born a stone. How many times have you seen yourself change? Born a freak, born a weirdo, born a blind, born sing, born a man. She felt the skies and the bricks and the rain. She felt it all, it made her fall. How many times have you seen yourself change and change? Change, change. How many times have you seen yourself change? You don't love, you remember. Born a freak, born a weirdo, born a blind, born sing, born a man. You could tell she was not from the same place. She felt the skies and the bricks and the rain. She felt it all, it made her fall. How many times have you seen yourself
Born a hero, born a freak, born a blind, born close to a ghost. How many times have you seen yourself change up? Change up. On m'a passé un truc pour mettre dans la bouche. Je mets des trucs dans la bouche. Je porte un tas de choses à la bouche, liquide, fondante, solide. On m'a dit, tu vas voir, tu vas voir. Et je ne vois rien. J'ai les yeux ouverts, bien ouverts, exorbités les yeux. Ils pourraient sortir, tomber comme deux billes. Roule les yeux. Je pourrais courir après, mais je ne vois rien. Je cours vite, et peut-être que je vais les écraser, mes yeux. Ploc sous mes chaussures, mes deux yeux tout plats. Les deux yeux sous les semelles sales, pisse, bière, merde. Merde. Les deux yeux comme deux œufs au plat. Je n'ai pas faim. Je ne voulais pas faire des yeux au plat. J'aime pas les œufs. Les œufs de poisson diraient des yeux. Sur des blinis, un tas d'yeux roses. Un tas de minuscules yeux roses agglutinés en tartines. Et les gens se régalent. Pensent que c'est des œufs. Mettre des yeux à la bouche, ça dégoûte. Ça explose un peu sous la dent, ils disent. Je vais leur dire la vérité. J'aurais dû dire la vérité, qu'ils se trompent, qu'on leur ment. C'est ça le marketing. Que les œufs de poisson sont en réalité des yeux. Et ils auraient tous crié. Ils auraient tous vomi ensemble dans les plats en plastique doré. Plein d'œufs yeux qui roulent sur leur langue. Les papilles sont des restes d'œufs de poisson collés. Ils ont fusionné avec la langue. Au final, les œufs tout court, on dirait des yeux. Texture, rondeur. Tout œuf égale œil. J'ai fait des yeux au plat avec mes yeux par terre sous mes chaussures. Je peux même pas pleurer, parce que mes yeux ne sont plus là. Je peux même pas pleurer, une petite larme, rien. Je n'ai plus de globe humide sur le visage. Je ne connais plus l'humidité produite par cette partie de mon visage. On oublie vite. La sueur remplace mes larmes. La sueur pleure la perte de mes yeux. Je pourrais les servir dans une assiette. Respecter un peu les yeux mis par terre. Un bel hommage. Vendre ça dans un resto 5 étoiles. Dire c'est très très rare. Devenir millionnaire en vendant ma paire d'yeux foutue. Plus cher que 130 000 homards. Un minimum de respect. Avec une petite sauce verte, aneth, coriandre, persil. Ou une sauce béarnaise. C'est bon la sauce béarnaise. On pourra lancer un concept. Chacun y laisse un œil. Avec une petite sauce faite maison, accompagnée de frites, of course. Ils disent, tu vas voir, tu vas voir. Je vois rien en fait. Mes yeux sont partis. Ils ont décidé de sortir, de faire leur vie en dehors de mon visage. Et je les ai tués. J'ai tué mes yeux et je les ai vendus. Mes petits yeux pourris pour les riches. Des riches ont gobé mes yeux pour 130 000 homards. Et ils ont aimé ça. Ils se frottent le ventre. Ils se frottent le ventre sous leur chemise ouverte. Peut-être du lin ou du coton de riche. Un verre de vin super chic à la main, dans le gosier, arrose mes yeux. Leur ventre plein de mes yeux. Mes pauvres yeux qui n'ont rien demandé. Ils en goberaient des yeux, pour ne pas qu'on voie toute la merde qu'ils ont créée. Tu vas voir, tu vas voir. Non, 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 non. Vous, regardez, regardez. J'ai pas envie de voir, je peux pas voir l'intérieur des bides. Qui a envie de voir l'intérieur d'un bide? Est-ce que la lumière passe à travers un bide? Est-ce qu'on y voit les organes
distinctement. Est-ce qu'on se dit « Ah oui, oui, bien sûr, ici c'est le foie. Bonjour le foie » ou la peau est trop épaisse? Est-ce qu'on salue ses organes? Est-ce que ça se fait? Seuls mes yeux pourraient y répondre, mais ils ne sont plus là. Mes oreilles entendent fort. Ce sont mes oreilles qui voient. Je leur dis, je vois par les oreilles maintenant. Mes oreilles ont développé des yeux sans rétine, sans pupille. Mon corps s'adapte vite. C'est impressionnant. On s'adapte vite au manque. Mes yeux me manquent. Je vais faire une cérémonie. On va organiser une cérémonie pour tous les yeux perdus, pour toutes ces braves bêtes. Tu vas voir. Du sérum physiologique sur les doigts, front, épaule. Une belle croix salée. Les yeux dans une boîte d'œufs. Retour au bercail. La boîte imbibée de sérum phi. Au compost, la boîte à yeux. En sueur, les visages.
Au centre de la salle, tu ramasses tes yeux et les gens se rapprochent. Une personne porte un t-shirt blanc, porte son sourire sur le dos, émail diamant. Ça s'agite, les gens rapprochés oublient, s'oublient tout autour. Des bouches miment les sons des enceintes, s'inventent des voix. Les bouches forment des ronds, les bouches forment des images, des petits cris. Elles forment des traits, des huit, des couleurs. Yelles aboient, zanzinulent, yelles feulent, bourdonnent, yelles grisolent, béguettent. L'air, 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 il nous en manque. C'est le seul manque, car tout est plein, tout s'est rempli. Nous ne formons qu'un, toi, moi, vous et les animaux. Nous respirons. Dans la brume, on voit des bras, des branches qui s'enlacent. Image après image, les corps s'amoncellent, forment une montagne. Il faut faire plisser les yeux pour regarder le sommet, les voir se porter vers la lumière. Tous les garçons et les filles de mon âge se promènent dans les rues de par deux. Tous les garçons et les filles de mon âge savent bien ce que c'est qu'être heureux. Et les yeux dans les yeux, et la main dans la main, ils s'en vont amoureux, sans peur du lendemain. Oui, mais moi, je vais seul par les rues, l'âme en peine. Oui, mais moi, je vais seul, car personne ne m'aime. Mes jours comme minuit sont en tout point pareils, sans joie et plein d'ennuis. Personne ne murmure « Je t'aime » à mon oreille. Tous les garçons et les filles de mon âge font ensemble des projets d'avenir. Tous les garçons et les filles de mon âge savent très bien ce qu'aimer veut dire. Et les yeux dans les yeux, et la main dans la main, ils s'en vont amoureux, sans peur du lendemain. Ah, oui, mais moi, je vais seul par les rues, l'âme en peine. Oui, mais moi, je vais seul, car personne ne m'aime. Mes jours comme minuit sont en tout point pareils, sans joie et plein d'ennuis. Au camp dont pour moi brillera le soleil. Comme les garçons et les filles de mon âge, connaîtrai-je bientôt ce qu'est l'amour. Comme les garçons et les filles de mon âge, je me demande quand viendra le jour où les yeux dans ses yeux et la main dans sa main, j'irai le cœur heureux, sans peur du lendemain, le jour où je n'aurai plus du tout l'âme en peine, le jour où moi aussi j'aurai quelqu'un qui m'aime.
J'ai réfléchi à tous les bruits que nous faisions quand nous faisions l'amour. Je dis le mot réfléchi pour faire genre, mais je n'y ai pas du tout réfléchi. J'y ai pensé. Je les ai revus, nos bruits, je suis allée les visiter. Je me suis demandé dans quelle partie de la mémoire les bruits d'amour restaient. Je me suis demandé combien il y en avait. Je me suis demandé combien il y avait de... Et combien il y avait de... Je me suis demandé quelle fréquence portaient ces sons. D'où venaient-ils ? J'avoue, j'ai mené un peu l'enquête. Je me suis déjà demandé si ces bruits étaient vraiment les nôtres. Je me suis déjà demandé combien les connaissaient. Je me suis déjà demandé si tes bruits étaient vraiment les tiens. Parfois, j'avoue, j'ai inventé ce que tu aurais pu faire. Je leur ai associé des gestes. Je t'ai vu faire. Je t'ai entendu. Je t'ai inventé en dehors de ces bruits pour t'élargir. L'imaginaire élargit tout. J'ai repensé à tous les... Étaient-ce les miens que j'ai retenus ? J'ai vu mes gestes associer les gestes que j'ai vus dans les films, les gestes qui ne sont pas les nôtres. Les sons qui sortent de la bouche des autres pour attirer le désir des autres. J'ai vu aussi les sons que nous ne ferions pas ensemble. J'ai fait le deuil, je crois, je le fais. Je suis en train de le faire des sons que nous ne ferons plus ensemble. C'est l'histoire de deux personnes qui aiment s'entendre. C'est l'histoire de deux personnes qui ne se connaissent pas, qui marchent et se repèrent à leur son et parfois à leur odeur dans l'espace. C'est l'histoire de deux personnes qui se rendent compte en se touchant qu'elles ne sont plus des personnes, mais des caisses de résonance. C'est l'histoire de deux personnes qui sont deux et qui n'ont pas toujours envie de se faire sonner en même temps. C'est l'histoire de deux personnes qui aiment partager et du silence et du bruit. Parfois, ces deux personnes sont dans le même silence et parfois elles sont dans le même bruit. Et puis parfois elles sont seules dans leur silence et puis parfois aussi elles sont seules dans leur bruit. Mais ces deux personnes s'écoutent, toujours. Peut-être qu'on aurait pu, mais il ne fallait pas se toucher trop ou s'embrasser sur le sommet du crâne. Il y a eu de la tendresse, de toutes les couleurs. Il y aura toujours de la tendresse. Mais combien de délices, et pourquoi toujours poser partout sa langue ? Je me suis demandé si tu savais les bruits que tu faisais. Je me suis demandé si tu t'entendais quand tu faisais des bruits ou s'il n'y avait que moi. Je me suis demandé si on se rendait notre écho. Je me suis demandé si nous étions des échos l'un de l'autre ou si l'un était la voix et l'autre la montagne et que parfois on se répondait. Ou que parfois on se renversait en se portant la tête comme on le fait pour poser tout doucement un nourrisson. Il y avait les bruits préalables, ceux qui accompagnent un geste, une courbe. Il y avait les bruits qui réceptionnent, les bruits de réception, de se recevoir, de s'entrevoir, de se laisser rentrer l'un dans l'autre.
Je me suis demandé si nos bruits se répondaient sans nous et qu'on pouvait les laisser parler entre eux comme ça, tout seuls, comme des grands. Je me suis demandé si nos bruits étaient comme deux enfants décoiffés qu'il ne fallait pas déranger, qu'il fallait laisser jouer comme ça, tout simple, sans intervenir. Les laisser juste échanger leur salive. Les laisser se décoiffer, les laisser se recoiffer. Est-ce qu'une mèche de cheveux parle derrière l'oreille? Est-ce que tu fais parler entre elles les parties de mon corps? Il y a des parties qui ne sont pas parties, mais je me demande ce qu'il reste au fond de tes yeux. Parfois, un animal se noie. Je le repêche. Avec mes doigts, je le dépose sur ton épaule carrée. Les murs s'affinent. Est-ce que tu crois vraiment que les murs s'affinent ou que c'est nous qui sommes plus forts? J'ai été pleine. Nous avons été pleins. Nous avons construit des ponts, petits ponts de marbre ou d'allumettes, châteaux de cartes, pour lier nos rives, si fragiles, faibles, non, maladroites, non, inventive, oui, éclairée, oui, impatiente, patiente, oui et non, passée, dépassée, oui, impassible, non, périssable, non, révolutionnaire et insatiable, oui. Bil, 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 bil. Sambatura jak nie moje
strunțe o gregialo. O famana mande vocițe mala, strunțe o gregialo. Samațura, ja nie moje, slunce ogreżalo. O famana mande očice mala, slunce ogreżalo. O famana mande očice mala, slunce Sa tête, aux cheveux noirs, fins et doux, est emmitouflée au chaud, sous un bonnet, une capuche, une couverture. De même de ses mains, dissimulées dans des moufles de laine, sous la couverture. Et de ses pieds, épaisses chaussettes, chaussures, couverture. Seul son visage entre en contact avec l'air. Et encore. L'air. À vrai dire, pour lui comme pour quiconque, est gelé, pur, sec, mais vif et gelé. Le plus important sont ses yeux, plissés, incapables de discerner nettement le contour des choses. Il n'en différencie d'ailleurs pas la couleur. Seule la lumière, pour lui, est un signal plus ou moins aveuglant, mais son cerveau ne peut pas encore l'interpréter. Il est bien couvert donc, mais il a le bout du nez gelé. Le ciel est dégagé, lumineux. Le soleil pourrait réchauffer. Il fait 0 degré, ni plus ni moins. Ce qu'il faudrait, ni plus ni moins, pour offrir à l'épaisse couche blanche qui recouvre déjà le sommet une nouvelle enveloppe, plus pure encore, poussière de neige. La montagne, elle, est haute. Alentour, elle surplombe presque toutes les autres, 3392 mètres jusqu'à sa pointe. Belletta. Il l'appelle comme ça, Pico Belletta, posé non loin du Mulacène. Un couple marche depuis près de 2 heures à belle allure, poursuit son ascension sans s'arrêter, avec pour objectif le sommet. La femme est inquiète. Aujourd'hui, elle n'a de cesse de regarder derrière elle. Elle cherche dans les yeux de son homme la certitude que tout se passera bien. Son mari fait preuve de beaucoup de patience. Lorsqu'elle se retourne vers lui, il lui sourit. Et, dans ses yeux, tente de l'apaiser. Rien ne peut arriver. La Sierra est notre alliée. Elle est une mère pour nous, non ?
À ma naissance, à la tienne, elle était là, toujours. Elle a gardé un œil protecteur sur nous. Si la roche pouvait parler, la Sierra saurait témoigner de tous les grands moments de nos vies. Sa femme porte un sac à dos de survie au cas où le moindre problème arriverait. Elle serre, à travers ses gants, les lanières du sac. Elle serre les dents. Il est bien normal qu'aujourd'hui nous montions lui présenter notre fils, tu crois pas ? Elle l'avait pensé, oui. Le lui présenter. Mais le sacrifier. Ce sont des risques inutiles. Miguel Ángel n'est pas une offrande. Le temps change à une vitesse fulgurante dans ces montagnes. Belletta signifie girouette. Le vent a à tout moment. Elle a peur. L'homme, dans ses bras, sous une couverture, sous une capuche, sous un bonnet, porte sa vie, leur vie à elle et à lui, un tout petit, si petit bout d'homme, dont les yeux peinent à rester plus de quelques secondes entr'ouverts. Le trio marche depuis 3 heures en direction du sommet. Collé contre la poitrine de son père, il gravit ce jour-là de février El Belletta pour la première fois. Rendu là-haut, il ouvre ses yeux fragiles qui ne distinguent que la lumière et esquisse ce que ses parents interprètent comme un sourire. Ça, elle comme lui, le lui raconteront durant des années. Ton premier sourire, c'est à la montagne que tu l'as offert. Vraiment ? Vraiment ? Sa toute première légende. La légende de Miguel Ángel. 3 mois. Il avait 3 mois, mais il fallait qu'il rencontre la montagne au plus vite. Ainsi on avait décidé ses parents. Mais en réalité, il le fallait. Juste ça. Insensé. Un langage insensé. C'était en direct sur Westrack Radio et en public dans l'alvéole 11 de Pieds Nus au fort de Tourneville. Merci d'avoir ouvert vos oreilles à tous les sons, tous les mots, tous les tous les oh. Cette longue et belle émission est dédicacée à notre cher Emmanuel Tornero et a été concoctée par une foule de personnes réunies par Olivia Bonafoux, Emmanuel Lalande et Tiffany Le Dévoré. Par ordre d'apparition, vous avez entendu l'ensemble Vibra Cosma, puis moi-même, Oscar Reno, suivi de Anna Ayo, le groupe Bambou Tambourine, Sarah Masson, Garance Chavana et l'ensemble Cora, Alizé Boutier, Pauline Fontaine, Nicolas Stéphane et ses acolytes, dont Morgane Vincent, Xavier Fontaine et Julien Trévisan, Aurélien Laville et Spit Silex, ainsi que Roman Svoboda. Merci à tous et belle soirée sur Westrack Radio.